Heladet semana a ida Timor Leste com mora tinang Ruanuluk, lorong consulta popular 30 de agosto, no presensa forsa interfet 20 de setembro tinang riwida atusia sianul resensia. Relasyon na holorong nasional historiko ne, guverno lihusi ministerio finansas, direksaun nasional monitorizasaun e gestaun patrimonio estado, se entrega viatura samutu um kitun resinvalu ba komisaun organizadora. Careta hirakne atau tulak komida sira liu liu entidade importante sira nebe mai tu partisipa ia kom merasaung tinang ruanulu lorong konsulta popular perparsaung ne kuase e 100% ami prepararu para o tiberfo apoio de viaturas ba iha evento nebe mai nebe careta ser nebe a ami prepara, ne mai husi patrimoni staru rasik ne careta ba VIP ho VIP ne ko ser narsera perpara du husi careta staru i mos kareta nebe maka kita sia loka ba delegasaun siguransa ida ne ita hetan koordinasaun dia ko si linia ministeru instansi sira mos fo apoi i ami hal rekolhimentu husi linia ministeru sira nebe sira mos se fo apoi ba evento nebe maka Ah, lista confirmada, nebemaka mi halo coordenação entre o protocolo sira ka ta ita prepara kareta VIP ho VIP 28 unidades, sira nebemami depois a delegação, nin, ya, 20 e tal makami prepara ona depois a segurança, seguransa ne, sira nebemaka escolto sira sei akompaña tenia ba nakasernia ami 30 viaturas que ne nebemaka tufo depois ba decir. Ceremonia entrega careta para Comisión Organizadora con moración consulta popular a la hija Comisión Patrimonio e Estado, Bali de Dili. Fátima va a realizar un conmemoración de la consulta popular de la UIA Tacitolo. El vera Elvera, Batli Sarmento, GMN.